Ebu pigia yao. Mati yako bieri. Kayo rin kaya YouTube bos mas buku. Kuat. Sasa ya mimi. Akimoi wewe dia ngapi? Ya udah jana hata ama koi bata kujali. Lakini yang kau tadi YouTube kan ada. Ikombe tayari. Mwembe. Okay. Kita anak ko na siang at ko utangan dia. Aduh, salah mate. Sekwata ikati yang cega. Ini mo ko utangan. Hai, na boko barra wana understand by. Sa. TV ya uchinse chigabono chono woso nyirabono ni gotoka ndete kubwate igoro yokurobakana okubono kwabere gokone kigwa anene asichinsemo ya gani igoro chibiche chibono mwancho murigeria igochire mase mokorwa ensemo ya mwembe aigasemo ya mwancho murigeria ni gokorobekana okubono kubwate nsekigima igobona chintunde chinsemo aigensemo ya mwembe okoro konyara koreta oko turuba no gotindi abona sawa menye bensemeyega barokane 19 komina abanyanyimbo sensemeyega unokuliga riko bona igane nsemo ya mwembe angena Black House ekero bono rocha abanyanyimbo baichiro raso bonge egendo murunganeria abokarerio bobe bwa serikali Frida aso kuliga rigari ana banyu bagendete korusia amagena bekire bara igamenye bensemeye ba muiro gosieke bara kire nsemo anga chimita 10 nigo morotongere chimita 15 abamenye bensemeyega igabegeto umurero nsemo ya bara abigo bono ligire abanyimbo asobonge nigo bachirega nabaigo nigo ba ya betiri baro bukunyara gotumia egari rigotumeka gosi na machanda kiara kubetiri bwe yakigima kubotekana buna abanyanyimbo nigo barokane kwengerwa n'abana inchi anekorwa sensemeje ya mwembe emase muri tangana kimati wanda kumurikira nkoire nkoro kina kyamangana Murigire chinse chiga igoto koletra yonsi kuro chinse mechiga cha mwembe unorigireti mutu yeito abuna abanyanyimbo asobonge abono bagendrete kone kibuna ngonyara bare kotingia oborendi nabo igokone kyo muremba sense meyiga chiduka chonsi ensemo ya mwembe ni igochisiekire bunorigireti igo naende enenchire ya moyo koro kuna amenyi benseme ya mwembe buna chinse mo chinde ni gobe sokiri asobonge elibono konyara kone kibuna kokora baro kurobekana elikonyara kubwatia okogania kolibono kwabete kogosegetwa no muraiwe kyamakeria agia ODM Raila Amolo Odinga igobuno roche igomoncho murigereria ene gari yogo siara mache eyibone yabetereri abanyanyimbo konyara gotumeke gari eyo asenchera yoko nyara gwatana na abamenyi bense meyega abona asobonge bagendrete bono gotwara barso bagendrete koleto kurobekana ogotinde abanyanyimbo abange nigo batumirwa asense meyega ya mwembe eliko nyara kone kibuna ngonyara bare gokeya na gwatana na abantu buno roche moncho murigereria ene gari yogo siara mache nanda mache nyira bono ni gabwate chemical ayibona ndake
kera kuno montara abaga kwejagya bororo na ki abanyanyimbo imokiri getambukiro na gosiara macha ya goje chinsemo asoko nyara go toria okorobekana okogendreta senseme yega nigo chise chamambio okorobekana okwabwa tansa senseme ya mwembe okoikira boni ga gotra ne kwiwago kea na nigo kogendrete kubwa tanse kigima chigari yangisa toiga nigo chiatumira senseme yego moncho morigereria Elibono konyara koenekia ngoto osengo nyara bare kokeya okorobekana kogendreta senseme na mange agendreta okorekana nabego no korobekano kubuna chinsemo chinesemo ya mwembe goikira boniga nere yatanga ne kigima asoko nyara okorobekano gotindi abanyanyimbo bona bange nigo batumirwa sensemeje eliko nyara gokora uko osiko nyara gotoria okorobekana kogendrete asensemeyega amenje bensemeje iganigo yabetire gosie ko bonchirri bwabo naboigo abanta bankigima nigo beso kirie eliko nyara kwamereria obokorri bwa serikali Kenya kwanza unorigereti gogo siara kwa macho ukuni okogendrete koenekiwa nechigari gichobanyanyimbo ichigotumeka sogo siara mache na chibono chigendrete gokoikira nimeroberie bunoroche go moncho morigereria echibono nechigari echo achigendrete goikirania eliko nyara gokora anene bono konyara gosiara mache bunotengerete TV ya uchinse chigabono chia bono boso igonto gendre kubwati ngane na ento gendre tukumurekera sobime eliko nyara koene kibuno moncho morigereria ndizi TV ekerotengerete kurobekana uko injira mwana ndakwira maiga ke asenga keria 77 county ya Kisii buna chinsemo chinde nigo chiakorekanto nigo chiakoreto kurobekano gotindi egento kirete bono andake abanta abangi kunyara gusiria oguma bwabo chinga guchio kurobekana wakorekanete wa 77 ingonyira abantu batana no moni go basiritia magimabo abantu batana no moni go basiritia oguma bwabo anime ye county ya Kisii kubwatekana no kurobekano kubono kwa beta ko korekana siritu kulia lero unorigeretia abantu nigo bagendrete konekina ngonyara bale andake wesokia abaigo na kikiri abanyanyimba abange ngariko nyara gwikirania okorobekana okoiga abaiganga ti abantu abo no mwancho murigereria bagendrete gwikirania okorobekana oko ekororo cha abantu abange barasinyombo chiabo abo bagendrete kwamereria andake obokoreri bwa serikali ya Kenya kwanza mwancho murigereria bona asenchere ya bene oise korigereria gaiga ene gari ase chigari chibono achiabere chigo okoro chikonyara gosaganwa nabo na amenyi bense mejega niko bagendrete gwesokia asobongeri kunyara kwene kibuna ngokora baro kurobekana ko so kwamereria obokoreri bwa serikali na mwancho murigereria oise korigereria gaiga no kurobekana kwa bekiru n'abanyanyimbo nabo igobono bunoroche go mwancho murigereria nigo abantu abange batikarete kote buna goika bakoro kurobekana goika serikali ya Kenya kwanza ya iguro kogani kwabo nona boni gebinte binge byaroka negusarigwa mono anene mwancho murigereria ase kirikia gotebekana buna no burayo bobe abanyanyimba aba asokorigiro mwancho murigereria buna torega koretere ya maseyemo koruga iga chinseme chiga nigo bono mwancho murigereria rigerete ogotaigwana gotayo anene ase abamenyi bense meye nengana tokandete kubwatia igoto ikiranga n'abanyanyimbo mwancho muriko nyara gokobekera na gokomanya sobo kigima ariagendrete ekeroro chebono iga abamenyi kuru asenseme yega bagendrete andake kwemurunganya mono igoro yobokorera igo bono mwancho muri ntanda kubwatia nganeye eyemo aseyemo eliko nyara koene kibuno mwancho murigeria twabere to okoretera chibiche chiga igo korobekana ni gwakorekana gotinde chinsemo katikati yo mwancho bosongo mwancho murigeria nigo bono okorobekana asengenjo mwancho murigeria abuna banyanya osena ngati y'abantu kurensame mwancho murigeria andake bale no kwemurungania okobe nakibono rochega no kuruta kwa magena kwa ndatakana kiwa anene korwa asenseme ntoga ndo kubotira subime eliko nyara kwa ne kibuna twagerukire banyanyimbo bagendrete kwa ne kinanko nyara bale ko kobe ko morembe engana boigo mwancho murigeria andake togendrete kubwatia subime aigo mwancho murigeria nonye batumire amarioki yokorusia amariga maiso nigo mwancho murigeria turega iga kana buno tengerete chinse chigabono ogurwe mo gaiga Aura chinse mechiga chemwembe ngati yali mwancho murigereria togendrete kubwatia kerobo togendrete gosanga asenchere yiga andake na bora yanika chibiche jiga kubwatikana no gutumeka kwa marioki andake yokurusia mariga maiso ayobono agendrete gutumeka na kiekoro tonda kwa chibiche jiga emasemo tondo kubwatia suime Letra na nche Vincent Nyancha egarata kubwatia subime ariagendrete kokorekana gwetera ndizi TV obwanso bwo Gusii toska
mwancho mugere bono noroche igoni gotagende tukubwati ayibone mase mukuru chinseme chiga chamwembe karontoro chibono mwancho muligereria okoiga no kurobekana kwende takonekiwa emase mukubwatikana no kwamereria wensemo ya serikali anenzemo ya Azimio One Kenya obagendezo no kwamereria igoro yobo kore nabo igokina kwa magori y'ebintu aigo mwancho muligero ni gotore mase mukuru chinseme chiga chamwembe ekerobono amenye kura senseme ya sobonge abaroka no gweso kigento kere abanyanyimbo asobonge na barugocha sensemeje elibono gochaga iga asenchera yokonyarako enekia asenchera yokonyarako enekia no kurobekana ngororo no nabo mwanchu muligereria inyero no kurobekana gwachaga tinse chamambia aigensemo ya mwembe no kurobekana konene muno akwabere ko korekana mwanchu mulige nabo igo anene egento kerere gae kanene no gutumekwa kwa amalio kiyo kurusia maliga maizo go stiagas ito mwanchu mulige anda kichigendrete gotobe ya mono kurwa sensemeje ekerto gendrete kono korto chibiche chiga ejema aseye mochingari chugo siara machu mwanchu mulige ya machu yokoyagia yobote chemical igo wano chia tomirgo tensema ya mwembe aseme ya mwembe ashikira chimita ikomi mwanchu muligero chimita 50 nigo konyora bono umuriro tongire umuriro bekire ekero keri bono ensemo se abanyanyimba abange soma nyimba abange bono nigo bayene kiugotumwa gocha iga sensemeje ya mwembe ekero togendrete kubwati geye mase musikorigeri igo mwanchu muligeri ga yabe no kurobekana kwa biro kungusana okuminyokania kwa abanyanyimba na abamenyi bensemeje iga nigo kwa bwatirense igo bono yani igo yabere nego sorie nene igibone bwatirense abanyanyimbo na baigo na amenye kurwa sensemeje na kiro chono kirero mwanchu muligeria okurobekana okoko nikuwa mono kubwatanse gatigati umuchibo songo mangana talibobe kolenda sa mangana bwatanse mono kiende gikomi nensemeje ga ya mwembe ekrotento koletre chibiche chiga eyemo ase mukurase mambi yarenge ntambe asa yaniga yabero ne kiwa aiga asense mejega ya mwembe unatoka natoka tara chibiche chiga eyemo aseyemo unosikuligereria aiga asense meje eyega ni gotora asegyo ni go chiatumwa achigari sato asense mejega ya mwembe o gomo nande kuri nseme ndo mwanchu muligereria ni gomo yamaliyo kiyo kurusia maliga maiso agendrete chibiche chiga bono ayemasa yemo chinse chigabono korugaiga asenseme ya mwebona chakote ibuna ni gokorobekana kokoirere obonchereria bwansi gotenena na oboncherero bwansi ko yani bonchereri bonde bwansi mboyo bogendrete anene asenseme ya mwembe una chinse mochinde kerabanta bange kunyara ko kwa gosogotwaro muchando monene kubwatakana buna bonchoreria mboyo bogo kolekana korchinse meche mo mwanchu muligeria buno rocheiga naragende tiga ne chiduka mwanchu muligere chine chiduka anene asenseme ya mwembe kuligere ligo no mwanchu muligereria oino yo muro kurobekana okoleto chimbero chintini n'abanyanyimbo ekerabono atemire gwekonya kurwasi chinguru chimbe cy'abanyanyimbo kubwatekana buna oyego no yo mohase bali bari kurobekana igobono aiterege surege tindi kubwatekana no gotekora chinko mankenke buno muligere tigobono asogo etera chinko mankenke maiga yo wako n'abanyimbo gotikana na jibono tigato mulikere nara yagende tokolekana eya mase mokura chinseme chiga cyamombe buna togendrete kuligere na gokoletera yaiga kuruga iga asenseme yega litangania sema mbia rero mwanchu muligereria nigo bone ko ne kibuna nkori mibare merero ejibono ebe etongiri chinse aiga senseme ya mwembe egento bono kia berere ga senkongu asiri tukulia rero mwanchu muligereria korenga netinga nigo kweirire bono abantu abange no nabo bantu bange mbarati goro chinkoma ge korengani wane ikia etari tukulia juma asiri tukulia 7 asiri tukulia juma kwa bete ko kolekana asiri tukuliere nigo bono beso kiria sobonge bunorochega egatoka tira chibichechi eyemo aseyemo akorwa senseme yokonyara gokumana ria ya agendrete ko kolekana nabo igo nigo twaine kirumo cyumuligere nona chibi cyonsi nkonyoro na ria agendrete kolekana igo bono abanyimbo nigo batebero imukirige tambuka kende kwirina guje chinsemo cyamenyingwa elikonyara kuligereria na kyo kurobekana ko agendrete kolekana nigo ba manyigu bunaseme ya menyingwa nero nigo ya ose nigo bantu benseme yuba imukirige tambuka getindi na bono mwanchu muri kuruga ikabanyimba aba nigo baligeti na nigo baligeti kondo goika asensemeria ya menyingwa kubwatikana no kurobeka no gotindi kwa beranda go so kurobeka no gotindi ko gendrete ko kolekana no kurobeka no gotindi ko gendrete ko nekigwa igone mukirige tamukire kya senchire mu yukunyara kumanya ilikunyara kuligereria na kibara ko kunyara ko leto morembe nyobono chibara chionsi nigo chisie kire monchu muri bono kuligereria gaiga buno ligerete igo ensemo ya mwembe ni gerebete kubwatikana buna gento kiyo ka gendrete ko nekigwa ekaro kuligereria monchu go tora ase senchire konde university of Kisii University obono monchu muligereria
ekero korigereriga gento kiyo karakanete ibara nigere bedese abantu nigo basige to bonchuriri bwabo ekero bono tokoene kino mwanchu muri tokore chibicha igabono buno rigeti mwanchu muri gereriga nigo baimokire goika sensemeria ya mwembe eriyo sensemo ya menyingwa ase gotebekana buno korobekana kondo gotindi kwarorokane kubwatansa inyoro bono chide kange merongeveri choka na jichiere maiga y'abanyanyimbo kurwa senseme ya menyingwa na konyara kurimyo murro konyore kebembelyo bwatiroro ande boniga nigo murrondo uturwa senseme yo ase bona abanyanyimbo ba ya betiri nande bairana gocha senseme yo eriko nyara kone kibuna gonyara bare kore tomorembe anene asenseme yega inyoro bono buna chinsemo chinde mwembe nerensemo ya kurokorobekano oko kumuno no korobekano gotindi kigima okubono togendere kubwateria senseme yega uko murungani kwa abantu bankuru kyoko ananenchera yoko nyara kogania obora yobuya anane asikiribate una nogo kitremeye mukuru gaiga senseme ya mwembe karabali kibaito bagendere kubwate nabali kibaito bagendere kuyarigeria kuro chinkongo chons kure county ya Nyamira abego kurwa se county ya Kisii kuru mwembe monchu murigeria anarabereka korekana kurasema mbiyama yalinge ntambe ukongusana niko kogendere kubwatanse nabona cheko gote ibuna nsemo ya mwembe kira chimita emeronge 5 nigo muriro utirenchera Meye nigo bono yerege tambukiro gokoro kurobekano kono kurobekano gotindikima okubono gwatigina abanyanyimbo go bale no mwichano monene no nyembara bugotema gutumia amaliyoki yo kurusia maliga maiso no nyembara buyo gotema gutumia konya konyara gokeja okorobekana kogendera chinseme chigache mwembe ajonsi ningendera kubwateria asubu imekime kunyara kumana aliya agendera tokolekana mwanchu muligire na radio kurwa senseme ya mwembe togenda kubwateria samu naenda asenchira yubime ekero bono togendera twanyerere kukumulekera nago koretera yonsi gwetera Ndizi TV gwekeraga bumonchu muri nganchere nyora mache kwira nande togenda kumanyina kubwatia mange ali agendere tokolekana ne kurwa senseme chigache mwembe litira na nchi nkuru kwa Vincent Onyancha. Sasa nitoa wapi na tukapakuze. Ada tuan.